Shvngbe svng pà mvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni rá tiqkvt tashvlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 20 ciq kèní 25 ciq vdùng taqkèní íe. Mv̀nggvng 10 pè dvbānò we tiqkvt nø Parisherìí gvray móngdàn nø kadvgvp tuq daqe ma wa rvtnaq nà rvt Yesuí vtà ngò nø gvray móngdàn nø neí yv́ngshì dø tuq daq we mø̀í. Vsvng í èyv̀ngnøng yayv́ng íe, mø̀í ni kulà kuyv́ng íe wa nø gø mvshø̀naq nò pwalv́m wani gvray móngdàn nø namaq dvhø̀ taq ni v̄le a lòe. Yesu tán tiqkvt di daq we angí rá koqcv́nrì svng namaq nø vsvng angcè pè angnirì taqò tiqni svng yv́ng mèyǿnøng nìgø yv́ng mèlún lúngnøng we angni tuq raqe. Wedvgvp vsvng í namaq svng èyv̀ngnøng kuyv́ng íe, yalà yayv́ng íe èvlvtnøng nìgø mèbúngnøng ni angmaq mèpvng gø mècv̀nnøng ni. Kadø íe wani muqsung cø̀mmè vlapshì dvgvp nø muqlàng tiqtung kèní dvgá tiqtung høq gávm dø tiqdvchá vsvng angcè pè di daq we angni taq gø welòng døni í daqe. Iwe ngà nø dvshà mvhøtlv́m mvme pv̀n shini vhǿmò nø yamvrøl cèrìí èngv́n we vzv̀ng vhǿm rànge wa nø vkàngpè Yesuí koqcv́nrì svng lv̀ngdø̀m angni bø̀nbunglv́m dang dvká mò we mòngkà íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngzø̀ròng vtōshì leq lúnnøng.